Namhlanje masabelane ngelizwi likaThixo phantsi kwesihloko ukuba uyazi uzokuthanda. Ebomini bethu bemihla ngemihla kukho izinto ezininzi esingazithatheli ngqalelo kuba singazazi. Ukuba into ethile asiyazi, asinokwazi ukuyiqonda. Ekugqibeleni siye singayihoyi, ibe ngathi akukho nto ikhoyo. Kunjalo naxa sithetha ngokwazi uThixo. Xa simazi uThixo, siyakwazi ukumthanda. Sithini ngabantu abangakholwayo? Kuba bengamazi uThixo, abakwazi ukukhula elukholweni, bade bamphike uThixo. Singathi, ukuba banokumazi uThixo, bangakwazi ukumthanda uThixo. Kude kudala phaya, ndaqhuba umtshato welungu lethu eMelika. Ndafumana ubunzima xa ndiwuqhuba ngenxa yemiqathango yetheko. Ndacela umntu ukuba anditolikele. Ilungu elalitolika ngaloo mini lalikhangeleka ngathi ngumntu waseKorea, kodwa wayeyinzalelwane yaseMelika eyazalelwa yakhulela eMelika. Kuba ezama ukuthetha ulwimi lwaseKorea, ndaye ndamthemba ukuba atolike. Kodwa ngeli xesha ndisithi umtshakazi nomyeni baza kuqubuda phambi kwabazali babo bobabini, yena wasuka waguqula abazali babo esithi imvana nabazali, kuba indlela yokubizela amagama inokufana kulwimi lwaseKorea. Umtshakazi ngowaseMelika yaye abazali bakhe ngoonjingalazi kwikholeji ethile. Inokuba bothuka boma xa besiva kuthethwa ngolu hlobo emtshatweni. Inokuba bazicingela, imvana nabazali? Bona abazali bakhona apha, kodwa iphi yona imvana? Kutheni esithi mabaqubude phambi kwemvana? Inokuba bothuka kakhulu. Itoliki isithetha kakuhle isiKorea, kodwa wayengalazi igama elithi abazali bobabini ngesiKorea. Ngendlela efanayo, ukuba asiwaqondi amazwi enyaniso akwiincwadi ezingama-66 zeBhayibhile, ukuba asikuqondi kakuhle oko kushicilelwe eBhayibhileni, nathi singenza impazamo enkulu, akunjalo? Kwimeko enjalo, asinokuze simazi kakuhle uThixo. Ngaphandle kokwazi uThixo, sizokulahlekelwa lithuba lokumthanda. Kwakukho umntu owayefunda nzulu ngezinambuzane, wayehlala kwindawo esemaphandleni ebuntwaneni bakhe. Namhlanje, irayisi siyipheka ngendlela eyahlukileyo, kodwa mandulo, ukuze balungise isidlo, abantu kwakufanele babilise irhasi kuqala, emveni koko bayidibanise nerayisi baphinde bazibilise zombini. Ngelaa xesha, irayisi yayiphekwa olu hlobo. Kwakufanele bayipholise irhasi ebiliswe isihlandlo sokuqala besebenzisa itreyi yemizi. Ibubu lembovane laligxalathelana kuloo treyi kuba kwakusemaphandleni. Ngenxa yoku, lo mfo wakhula ezicekisa imbovane. Emveni kokuba ngumfundi wezinambuzane, waba nomdla wokuqwalasela iimbovane. Xa ebona indlela ezisebenza ngayo iimbovane, waphela ezithanda kakhulu. Kukho iimbovane zobusi. Zibambelela eluphahleni imini yonke ukuze zinike iimbovane ezingabasebenzi ubusi. Kufanele ukuba kunzima kakhulu ukubambelela ixesha elide. Kodwa xa iimbovane ezingabasebenzi zidinwa, kufuneka zitye iswekile. Zifumana ubusi kwiimbovane zobusi ukuze zifumane amandla ukuze zikwazi ukuqhubekeka nomsebenzi. Eqwalasela indlela ezikhonzana ngayo iimbovane, akazange akwazi ukuzinqanda ekuthandeni iimbovane ebekade ezicekisa. Kucaca ukuba wayefunda izinto ezininzi kwezi mbovane, iimbovane zikhuthele. Xa enye imbovane isondela inkqonkqoze emnyango ngeempondo zayo, imbovane elijoni iqaphela isandi sokunkqonkqoza. Oh, kufanele ukuba lilungu losapho lwethu okanye olu lutshaba. Iimbovane ziyakwazi ukwehlula ngolu hlobo. Iimbovane ezingamajoni aziwavuli amasango ukuba akunkqonkqozi malungu awo. Zihlala zilindile, zime endaweni enye ixesha lonke. Xa iimbovane ezingabasebenzi zinkqonkqoza emasangweni ukuze zithabathe ukutya, iimbovane ezingamajoni zilungele ukuvula. Nakwilizwe lezinambuzane zonke izinto zilungiselelwe kakuhle. Phambi kokuba azi ngeli lizwe leembovane, wayezibona njengezinto ezingcungcuthekisayo. Kodwa emveni kokubona indlela ezizinikele ngayo ekuncedeni oogxa bazo noxanduva eziluthabathayo emsebenzini wazo, wachukumiseka kakhulu. Emveni kokwazi ngeembovane waphela ezithanda kakhulu. Yiyo loo nto wagqiba kwelokuba ngumfundi ofunda ngezinambuzane kuphela ebomini bakhe. Bantu bakuthi, ukuba siyazi siye sikwazi ukuthanda. Ngeli xesha ebengazi, wayezibona iimbovane njengezinto ezihluphayo. Kodwa emveni kokwazi ngazo, zazingamhluphi nakanye. Njengokuba emane esazi iinkcukacha efunda ngobomi bazo nendalo, waqaphela ukuba zininzi izinto angazifunda embovaneni. Wacinga, izinto ezincinci olu hlobo zikwazi njani ukucinga ngobuchule olu hlobo? Ziyayazi ukuba kufanele zizinikele njani koogxa bazo xa kusetyenzwa. Ziyakwazi ukunikela omnye komnye, kunjalo nje zisebenzisana kakuhle. Tyhini ndiyabona, lilizwe leembovane eli. Qho efumana ulwazi ngazo, wayesothuka rhoqo. Wanikela ngentliziyo yakhe yonke ukuze afunde ngeembovane, wachitha ubomi bakhe ezithathela ingqalelo. Wabhala ngayo yonke into enokwenza ngobomi bembovane, yaba ngumsebenzi wakhe omkhulu. Enenjongo ethile, usasebenza njengomfundi wezinambuzane. Kuba abantu bengabazi ubukho bukaThixo, bacinga, inokuba kutheni benokholo olungaka? Abantu behlabathi bangajonga iZiyoni benezi ngcinga. Abanye banqula uThixo ngecawe. Kutheni eli bandla linqula ngeSabatha? Kwamanye amabandla, abafazi abasithwali sigqubuthelo. Kutheni abafazi bethwala isigqubuthelo kweli bandla? Kutheni eli bandla libhaptiza abantu egameni loYise, uNyana noMoya oyiNgcwele? Xa singazi nto, yonke into ibonakala ingaqhelekanga. Kodwa emveni kokwazi inyaniso kaThixo, siye siyithande. Njengokuba simazi uBawo kunye noMama wasezulwini, siye sibathande. Njengokuba sibazi abazalwane kunye noodade bethu basezulwini, siye simanyane, akunjalo? Bantu bakuthi, undoqo kukwazi. Masicinge ngabazali abanomntwana ofikisayo. Xa bebuyela ekhaya emveni kokuzikhupha, babona unyana wabo edlala umdlalo wekhompyutha. Unyana wabo wayezokubhala iimviwo kwiintsuku ezimbalwa. Akumbona edlala umdlalo, umama wakhe waba nomsindo wamngxolisa. Utata kunye nomama wakho basebenza nzima. Sithemba ukuba wena uzokuzimisela ezifundweni zakho. Sikuxhasa kwinto yonke oyenzayo. Kutheni wena ungayiqondi intliziyo yethu? Endaweni yoko wena uzikhoboza ngemidlalo. Wamngxolisa ngqwabalala ngolu hlobo. Unyana wabona ngathi umama wakhe uyamsukela. Enyanisweni ebesebenza nzima oko. Emveni kokufunda ngokwaneleyo, waye waphumza ingqondo okwethutyana ngokudlala umdlalo. Umama wakhe ungene kanye ngelo xesha. Emva kokungxoliswa ngqwabalala, waqalisa ukuchiphiza iinyembezi. Emveni kwexesha elithile, umama wakhe waye wayazi imeko yakhe. Emveni kokwazi oko, inoba wayeziva njani? Wazisola kakhulu, wacela uxolo kunyana wakhe. Ebehleli efunda nzima, wavula ikhompyutha imizuzu emihlanu phambi kokungena kukamama wakhe. Akubona unyana wakhe edlala umdlalo, umama wacinga ukuba kudala edlala imidlalo. Ngoku ebengazi, ebenomsindo. Kodwa waba njani emveni kokwazi inyani? Waye wamqonda unyana wakhe. Baye bazana, bakwazi ukuxolelana, bavelana eluthandweni emveni kokwazana kakuhle. Bantu bakuthi, kufuneka simazi uThixo. Ngeli xesha besingamazi uThixo, mhlawumbi besikhetha amacala sisithi amalungu ebandla likaThixo akholelwa kubawo nomama. Ayiqhelekanga ke le. Kwiintsuku zebandla lamandulo, ngaba umpostile uPawulos wenza ntoni kwabo babekholelwa kuYesu phambi kokuba yena akholwe? Wayekhokela phambili ekunqakulweni amaKrestu ukuze abulawe. Wayezama ukuwabamba onke amaKristu ukuze abanikele kubabingeleli abakhulu nakubalawuli ukuze bafakwe entolongweni okanye babulawe ngokuxulutywa ngamatye njengoStefano. Nangona wayezenza ezi zinto, kwakungekho ngxaki xa ujonga kwisimo sela xesha. Kule meko kanye, umpostile uPawulos wayesendleleni eya eDamasko ukuze abambe amaKristu. Ngesiquphe wabanekelwa ngenxa zonke lukhanyiso oluvela ezulwini. Emva kokwamkela ukukhanya, uPawulos waguquka ngokungazenzisiyo, watshintsha wamntu wumbi. Endleleni eya eDamasko, ngesiquphe wabanekelwa ngenxa zonke lukhanyiso oluvela ezulwini. Weva ilizwi livela ezulwini. Igama likaPawulos yayinguSawule ngela xesha. Weva izwi livela ezulwini lisithi kuye, "Sawule, Sawule, ungubani na Nkosi?" Impendulo evela ezulwini yayidubaduba ingqondo yakhe. Mna ndinguye uYesu omtshutshisayo wena. Emehlweni kaPawulos, yayiyinkolo yamaYuda kuphela enenyaniso. Kunjalo nje, inkolo ekholelwa kuYesu njengoThixo yayifana nosana olubomvu kwaYuda. Bonke abantu abakholelwa kuYesu wayesithi ngabawexuki. Waba yintshatsheli yokubanqakula ukuze bohlwaywe. Kodwa emveni kokuba ebanekelwe ngenxa zonke endleleni eya eDamasko, emva kokuva ilizwi elivela ezulwini, wazibuza, kakade yinkolo enjani le kudala ndiyigcinile? Waqaphela ukuba wayebanga ukuba ukholelwa kuThixo engamazi. Kuba bonke abantu babekholelwa kule ndlela ukususela kwixesha lokhokho bakhe, naye waphela elandela le ndlela yokholo. Wayeqinisekile ukuba leya yayiyindlela yokukholelwa kuThixo. Kodwa emveni kokuva ilizwi lisithi, "Mna ndinguye uYesu omtshutshisayo wena," uPawulos wothuka. Akazange akwazi ukubona ngenxa yokhanyiso oluqaqamba kunene. UThixo wavula amehlo akhe ngokuvumela uHananiya, omnye wabafundi bakaYesu, ukuba abeke isandla sakhe phezu koSawule. Emveni koko, uPawulos wakwazi ukumazi kakuhle uThixo. Phambi koko, uPawulos wayemazi uThixo ngengcinga kuphela. Wayekholelwa ukuba inyaniso ngababingeleli abakhulu, abaFarisi kunye nenkolo yamaYuda. Akazange azikhangelele inyaniso ngokunokwakhe, kodwa wayebalandela kuba abantu abaninzi babehamba le ndlela. Kodwa uThixo okwenyani waziveza kuye wangqina ngaye ukuze uPawulos amazi. Nangona konke oku kwenzeka ngesiquphe, uPawulos waqalisa ukuguquka entliziyweni. Nkqu igama lakhe laguquka ukususela kuSawule laba nguPawulos. Ngaphambili, umsebenzi wakhe yayikukubamba abantu abakholelwa kuYesu. Kodwa waqalisa ukungqina ngoYesu Kristu njengengqina likaKristu. Wayeqhuba umsebenzi wobuprofethi. Konke oku sikubona kubhalwe kwiTestamente Entsha. Inoba wawungakanani umehluko kuPawulos phambi kokuba amazi uThixo nasemva kokumazi uThixo? Uluvo neengcinga zakhe ngakuThixo zazohluke okobusuku nemini. Emveni kokwazi uThixo, washumayela ivangeli, elungele ukufa ngenxa yevangeli. Xa uqwalasela incwadi yeZenzo, ungabona iindawo ezininzi ezichaza le ndima. UPetros naye wayefana. Phambi kokuba amazi uYesu, wayezithandela ukuloba. Umkhombe neminatha ayikuko konke anako. Ezi zinto wayezixabise ngentliziyo nangengqondo yakhe iphela. Ngenye imini wahlangana noYesu ehamba ngakulwandle lwaseGalili, wathi kuye, "Yizani apha, nindilandele ukususela ngoku, mna ndonenza abalobi babantu." Esiva amazwi axabiseke ngolu hlobo, ingqondo kaPawulos yaba notshintsho olumandla. Phambi koku, waxelelwa ukuba ahlise iminatha enzulwini, babambisa inkitha yeentlanzi. Ngolu hlobo waqalisa ukumazi uYesu kancinci kancinci. Qho esazi uYesu ngakumbi, kwakungona emxabisa ngakumbi. Qho efunda ngaye, wayemangalisa ngakumbi kuye. Ngenxa yokwongeza ulwazi ngoYesu, uPetros waqaphela ukuba uYesu uyingcwele enothando nobulumko obungenakulinganiswa. Ngeli xesha uYesu esenza ummangaliso wokondla abantu abangama-5,000 ngezonka ezintlanu zerhasi kunye neentlanzi ezimbini ezalisa iingobozi ezili-12, abantu bamlandela uYesu imihla ngemihla becinga ukuba silandela yena sinokuze sibe nexhala ngokutya. Kodwa uYesu akazange aphinde enze umqondiso onjalo. Abaninzi babuya umva abamlandela. Amawaka abantu amnikela umva, kwasala abafundi abali-12 kuphela. UYesu wabuza kubo, "Nani nifuna ukumka yini na?" Emveni kokuba uYesu ebuze lo mbuzo, uPetros waphendula, "Nkosi, sosuka siye kubani na? Nguwe onamazwi obomi. Nathi sikholiwe, sazile ukuba wena unguye oyingcwele kaThixo. Kuba ndisazi ukuba ungubani, uthando lwam kuwe luba nzulu ngakumbi. Thina sohlukile kwabo bamane befika, bahambe, belandela izinto zokwethutyana ezibonakalayo. Nokuba usikhokelela phi na, nokuba kusendaweni yokufa okanye entolongweni. Ukuba wena, Nkosi, uyakhona, ndizokulandela. Nina nizokuyikhumbula yonke le mbali yebandla lamandulo. Xa sisazi, siye sithande. Ngeli xesha besingazi ukuba kutheni uThixo ebethelele emnqamlezweni esenyameni. Kutheni kufanele sibize uThixo Abba, Bawo noMama? Kutheni kufanele sibizane mzalwane nodade? Ukuba asazi, konke oku kubonakala kungaqhelekanga. Kodwa xa sisazi ukuba kutheni, zonke izinto ziqheleka lula. Kufanele kube njalo. Xeshikweni uYesu esemhlabeni kwiminyaka engama-2000 eyadlulayo, ababingeleli abakhulu nabaFarisi bamtyhola. Ngeli xesha bezisa izityholo zabo ngakumpostile uPawulos phambi kwerhuluneli, bathi abantu abakholelwa kuYesu njengompostile uPawulos lihlelo lamaNazarethe. Yintoni eyayibangela bathethe ngolu hlobo? Yintoni eyayibangela ukuba abaFarisi, amaYuda kunye nabafundisi-mthetho bamcekise uYesu? Ngokuqaphela isihloko sentshumayelo yanamhlanje, babemcekisa kuba babengamazi uThixo. Babengamazi uThixo, babengamazi uYesu nesizathu sokuza kwakhe emhlabeni. Kuba babengazi nto ngaye, uThixo waba lilitye lokubetheka neliwa lokukhubeka, bakhubeka kuye bawa. Namhlanje ibandla likaThixo likholelwa kuThixo uMama. Abantu bathi onke amanye amabandla akholwa kuThixo uYise kuphela. Kodwa ibandla likaThixo likholwa kuThixo uYise nakuThixo uMama kananjalo. Ayingomnqa lo, bantu bakuthi. Ingaba ngamazwi kabani na iBhayibhile? Onke amabandla ayavuma ngemilebe yabo ukuba iBhayibhile ngamazwi kaThixo. Ukuze simazi uThixo, kufanele singqale ngqo eBhayibhileni. Kufanele sazi uThixo ngeBhayibhile. Xa sisazi uThixo ngeBhayibhile, singakwazi ukuthanda uThixo. Xa simazi uThixo, kufuneka simazi kangakanani ngokutsho kwelizwi elivela kumprofeti uHoseya. UHoseya wathi, masimazi uThixo, masikusukele ukumazi uThixo ngentliziyo nangengqondo yethu iphela. Emveni koko sokwamkela umoya oyingcwele wemvula evuthisayo. Ukwazi uThixo ngundoqo nemfuneko yokuqala ukuze samkele umoya oyingcwele. Njengokuba nisazi, xa simazi uThixo, siye sithande yonke into ngaye. Xeshikweni umfundi wezinambuzane engazi imisebenzi, indima nokubaluleka kwembovane kuyo indalo, wayesithi zizinambuzane ezihluphayo. Kodwa emveni kokuqwalasela ilizwe lazo, waphela ezithanda kakhulu kangangokuba wachitha ubomi bakhe bonke efunda ngembovane. Banjalo nabantu abathanda izinja, nabo bathanda iikati. Kule mihla kukho abantu abathanda izilwanyana ezirhubuluzayo, bade bakhulise izilwanyana ezibaleka indawo yonke. Nokuba loluphi uhlobo lwesilwanyana, xa usazi ngokufunda indalo yaso, uphela usithanda. Nokuba ubukade uyicekisa into ethile ngaphambili, kodwa xa uyazi, uyayixabisa uyithande. Ke ngoko akufanelanga sikusukela ukwazi uThixo. Masikhangele uHoseya isahluko sesithandathu. UHoseya isahluko sesithandathu umqolo wesithathu. Masikwazi ke, masikusukele ukumazi uYehova. Ngamanye amagama, masikusukele ukumazi uThixo. Ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokuphuma kwesifingo, ukuba eze kuthi njengemvula, njengemvula evuthisayo, elinyakamisayo ilizwe. Ukuba siyamazi uThixo, siye simthande. Kodwa ukuba asimazi, asinokuze simamkele. Ngaphandle kokumazi, siye simnyembe, simnyelise, simcekisa kananjalo. Ithi loo nto kufuneka simazi uThixo. Zininzi kakhulu izinto okufanele sizazile emhlabeni, kodwa eyona ibalulekileyo nguThixo. Kufanele sikukhuthalele ukwazi uThixo. Asiyontando kaThixo leyo? Masijonge uYohane isahluko se-17 umqolo wesithathu. Bubo ke obu ubomi obungunaphakade, ukuba mabakwazi wena ukuphela koThixo oyinyaniso, naye uYesu Kristu omthumileyo. Kumele simazi uThixo. Xa simazi uBawo igumbi elingcwele, singalazi igumbi eliyingcwele kangcwele elisemva kwakhe. Xa siyazi intsingiselo yegumbi elingcwele, singayiqonda imfihlelo yetyeya yomnqophiso ekungcwele kangcwele. Xa ucinga, kutheni umnquba kaThixo ingundoqo wenyaniso nenkonzo yonqulo lweTestamente Endala? Le ndima kufuneka siyithathele ingqalelo. Ingaba akubhalwanga ukuba kufuneka sikusukele ukumazi uThixo? Ivangeli kaYohane isahluko se-17 ithi, ukufumana ubomi obungunaphakade kukwazi uThixo oyinyaniso noKristu Yesu amthumileyo. Umpostile uPawulos wayetshutshisa uYesu, xeshikweni engamazi uYesu. Iingcwele ezazikholelwa kuYesu wayezibamba zivalele entolongweni. Kodwa emveni kokuba emazile uYesu, wangqina ukuba uYesu unguKristu uThixo. Ubume bakhe bunguThixo inkqu, nguThixo wethu ongunaphakade, nguThixo uSomandla. Xa siphanda ngompostile uPawulos, singaqaphela ukuba emveni kokuqonda kwakhe uYesu, akazange abubandeze ubomi bakhe. Nangona waphela ebulawa ekugqibeleni ngenxa yokuthanda uThixo, walubaleka ugqatso enombulelo. Ukuba abantu abamthandi uThixo xa kungoku, kufanele baqale ngokwazi uThixo. Sukufumana ulwazi oluthile ngoThixo kuphela, kodwa zihlole ukuba uyamthanda nyhani uThixo kusini na. Andithi bendikuxelele indlela yokubona ukuba uyamthanda uThixo okanye awumthandi? Ngaba uyayikhumbula? Nokuba indlela inde kangakanani na, ukuba siziva sidikiwe, ithi loo nto siphelelwa yioli yokholo, ioli yothando lukaThixo. Ukuba sihamba nalowo simthandayo, asibuva ubude bendlela. Nokuba indlela inde, iye ivakale ngathi imfutshane. Nokuba umzimba udinwe kangakanani na, umphefumlo wethu osemzimbeni uzokonwaba imihla ngemihla. Nokuba umntu wethu wangaphandle uya esonakala, usuka yena wangaphakathi abe njani, aye ehlaziyeka imihla ngemihla. Siqonda intliziyo kunye nengqondo kaPawulos ebhalwe eBhayibhileni. Masihambe indlela yethu sithanda uThixo. Apha, umqolo ufundeka ngolu hlobo. Bubo ke obu ubomi obungunaphakade ukuba mabakwazi wena ukuphela koThixo oyinyaniso naye uYesu Kristu omthumileyo. Le ndawo ithi ukuba asazi asinokwazi ukufumana indlela yobomi obungunaphakade, kunjalo? Ithi loo nto akufuneki sazi uYesu obonakala kokuqala qha, kodwa noYesu obonakala kokwesibini. Kunjalo nje kufuneka siqonde uThixo uYehova kwixesha likaYise. Namhlanje kufuneka siqonde igama likaMoya oyiNgcwele, igama elitsha likaThixo obonakala okwesibini kwimihla yokugqibela. Ngaphezu koko, kufanele siphinde sazi ngeYerusalem entsha, umama wethu wasezulwini ongqinwa nguThixo. Masikhangele uMateyu isahluko sesithandathu. UMateyu isahluko sesithandathu umqolo wesibhozo uthi, Ngoko maningafani nabo, kuba ekwazi uYihlo enikusweleyo ningekamceli. NguYesu lo uthethayo. Usazisa ukuba uThixo nguBawo wethu. Uthi, kuba ekwazi uYihlo. Umqolo wesithoba uthi, Thandazani ngoko nina nenjenje, Bawo wethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho, mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni, njengokuba kusenziwa emazulwini. Siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele amatyala ethu, njengokuba nathi sibaxolela abo banamatyala kuthi. Ungasingenisi ekulingweni, sihlangule enkohlakalweni. Ubawo apha ingaba ngubawo wonyama okanye ngubawo womoya? Andithi nguThixo uYise, ongubawo womoya bonke? Xa sijonga eli gama lithi bawo, ingaba lisetyenziswa phi? Ingaba lisetyenziswa emsebenzini? Alisetyenziswa emsebenzini okanye esikolweni. Igama elithi bawo lisetyenziswa ekhaya kuphela. Ngubani osebenzisa eli gama bawo? Andithi ngabantwana? Ngaphandle kwabantwana, igama elingubawo alinokuze lisetyenziswe. Njengokuba sinabo oobawo emhlabeni, sinaye uBawo womoya bonke. Kananjalo, njengokuba kukho abantwana emhlabeni, ngokuqinisekileyo kukho abantwana basezulwini. KumaHebhere isahluko sesibhozo, umqolo wesihlanu ithi, oku kusemhlabeni ngumzekelo nesithunzi sezinto zasezulwini. Ithi loo nto zonke iinkqubo zasemhlabeni yimizekelo yezinto zasezulwini, kuba yimizekelo nesithunzi sezinto zasezulwini. Njengokuba kukho uBawo emhlabeni, kukho uBawo kwilizwe lasezulwini. Masikhangele incwadi yesibini kwabaseKorinte isahluko sesithandathu umqolo we-17. Kungoko ndithi, phumani phakathi kwabo, nizahlule, itsho iNkosi. Nento engcolileyo ningayichukumisi, ndandiya kunamkela, ndibe ngubani kuni? Nguyihlo. Nina nibe ngoobani kum? Nibe ngoonyana neentombi kum. Soba ngabantwana bakaThixo. IBhayibhile itsho ngokucacileyo, nina nibe ngoonyana neentombi kum. Itsho iNkosi uSomandla, itsho ngokucacileyo ukuba eli lilizwi likaThixo. UThixo weza emhlabeni egameni likaYesu, wasazisa ngobukho bukaBawo, oonyana kunye neentombi ezulwini. UBawo, oonyana neentombi, onke la magama zizihloko ezisetyenziswa lusapho. Xa sithetha ngosapho, ingaba kukho uyise, unyana neentombi kuphela? Ngubani omnye kufanele abe khona? Ngumama. Ukuba kukho umama kusapho lwasenyameni, ingaba ithi loo nto kufanele kubekho umama womoya kulo usapho lwasezulwini? Ukuba kukho umama kwisithunzi, kufanele kubekho umama nakwisiqu esiyinyani. Ingaba iBhayibhile iyafundisa ngale ndawo? Ewe, kunjalo. KumaGalati isahluko sesine umqolo wama-26 ifundeka ngolu hlobo. Ke yona ephezulu iYerusalem ikhululekile, engumawethu leyo. Le Bhayibhile asiyoyethu kuphela. Onke amabandla aseKorea asebenzisa iBhayibhile efanayo. Ingaba le ndawo ibhalwe ngesiKorea kuphela? Ibhalwe ngolu hlobo nangesiNgesi. Ke yona ephezulu iYerusalem ikhululekile, engumawethu leyo. Enye inguqulelo yeBhayibhile ithi, yaye ingumama wethu sonke. Ingaba ithini le ndawo kumbhalo wokuqala wesiGrike? Kubhalwe ngendlela efanayo. Ibhalwe njani kwiBhayibhile yesiFrench? Ithetha ngokufanayo. Ibhalwe njani kwelaseSpain? Nakuyo kubhalwe ngendlela efanayo. Njengokuba kukho umama wasenyameni emhlabeni, kufanele kubekho bani kwilizwe lakamoya ezulwini? IBhayibhile isazisa ngokucacileyo ukuba kukho umama woomoya bonke. Ubungqina ngobukho bukamama abubhalwanga kumaGalati isahluko sesine kuphela, kodwa bukhona kwiGenesis isahluko sokuqala. IGenesis isahluko sokuqala umqolo wama-26 ithi, wathi uThixo, masenze umntu ngokomfanekiselo wethu ngokufana nathi. Mababe nobukhosi ezintlanzini zolwandle, nasezintakheni zezulu, nasezintweni ezizitho zine, nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Xa sijonga iGenesis isahluko sokuqala umqolo wama-26, ingaba uThixo wadala bani? UThixo wathi, masenze umntu ngokomfanekiselo wethu. Ingaba uThixo othi masenze umntu ngokomfanekiselo wethu nguThixo omnye qha? Ukuba uThixo ebemnye, bengenakuze athi masenze umntu. Abanye abantu bathi, kuba uThixo wayephahlwe ziingelosi, uThixo wayequka iingelosi. Ukuba kunjalo, ingaba umntu udalwe ngokomfanekiselo wengelosi? Hayi, akunjalo. Akakho onokusinika ubomi ngaphandle koThixo. UThixo wasidalayo wayengekho mnye, kodwa nguThixo wathi masenze wasidalayo. Umqolo wama-27 uthi, wamdala ke uThixo umntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. Ithi, uThixo wadala indoda nenkazana. Xeshekweni uThixo esenza umntu ngokomfanekiselo wakhe, ngokufana naye, wadala indoda nenkazana. Ithi loo nto singaqiniseka ukuba kufanele kubekho uThixo onomfanekiselo wendoda noThixo onomfanekiselo wenkazana. UThixo onomfanekiselo wendoda, uluntu oko lambiza uThixo uYise amawakawaka eminyaka. Ithi loo nto kufanele sithini xa sibiza uThixo onomfanekiselo wenkazana? NguThixo uMama. Yiyo loo nto uThixo wathi masenze umntu. Ngokomfanekiselo kaThixo, sibona kakuhle ukuba kukho uThixo uYise noThixo uMama. IBhayibhile isivula amehlo ngokubhekiselele kulo mba. KumaGalati isahluko sesine umqolo wama-26 ithi, ke yona iYerusalem ephezulu ikhululekile. Ngubani kuthi? Enguma wethu leyo. UThixo usazisile lo mba ngokungafihlisiyo. Kuba bengazi, bayaphikisa, banyelise. Kuba bengazi, bayacekisa, bahlekise. Kodwa ukuba bayazi, bangakwazi ukuthanda. Imbovane yayisisinambuzane esicaphukisayo kulaa ndoda. Kodwa emveni kokufunda ngayo, yafumanisa ukuba ayihluphi, kodwa sisinambuzane esimangalisayo. Into encinane ngolu hlobo ilithatha phi icebo eliphucuke ngolu hlobo? Xa imbovane engumsebenzi ivela emsebenzini inkqonkqoze emnyango, imbovane elijoni liyiqaphela ngoko nangoko imbovane ekwiqela layo. Ukuba imbovane yelinye iqela inkqonkqoza emnyango ngeempondo zayo, imbovane elijoni ayisokuze ivule. Imbovane elijoni ide ibeke ubomi bayo esichengeni xa isemsebenzini kuba yindima nomsebenzi wayo. Masithi imbovane engumsebenzi iza nenkozo phandle. Ukuba inkqonkqoza emnyango, imbovane elijoni iqaphela kwangoko ivule isango. Ukuba inkozo ayikwazi ukungena ngenxa yendlela emxinwa, ide ibuye umva ukuze imbovane engumsebenzi ingene lula. Emehlweni engcali efunda ngezinambuzane, oku kwakubangela abe nomdla. Ikwazi njani ukohlula phakathi kwembovane ekwiqela layo phakathi kwezinye? Iphi le ngqondo yobulumko kwesi sinambuzane sincinane kangaka? Oku kuyamangalisa. Ngaphambili ebezicekisa imbovane, kodwa ngoku uyazithanda. Ngendlela efanayo nathi, phambi kokuba sazi uThixo okanye inyaniso okanye ubukumkani basemazulwini, sasiphila indlela esithanda ngayo. Ngoku siyamazi uThixo yaye siyamthanda. Siyamthanda uThixo, siyalithanda izulu apho uThixo akhoyo, yaye siyayithanda inyaniso esiyinikwe nguThixo ukuze asisindise. Ithi loo nto kufanele senze umsebenzi wethu wokushumayela kwabo bangaziyo. Kufanele sishumayele oko kubhalwe kwiincwadi ezingama-66 zeBhayibhile, sishumayele oko sikwaziswe nguThixo uBawo noko sikufundiswe nguThixo uMama. Zonke iincwadi zeBhayibhile zisixelela ngokucacileyo ukuba kukho esinye isiqu kunye noThixo uYise. Sikholelwa ukuba uThixo uMama wethu uyaphila, kungenxa yokuba sikholelwa ngokupheleleyo ukuba iBhayibhile lilizwi likaThixo. Ithi loo nto, inye indima ekufuneka idlalwe ngabantu basezulwini kweli lixa. Masiye ku-Isaya isahluko sama-62. Zonke iimfundiso zeBhayibhile zifana nesandi sexilongo lesiprofetho esichazela abantu basezulwini ukuba kufanele benze ntoni kweli lixa. Abantu basezulwini kufuneka bahambe belandela isandi sexilongo sesiprofetho, akunjalo? Masibone uIsaya isahluko sama-62 umqolo wesithandathu. Phezu kweendonga zakho, Yerusalem, ndimise abagcini. Kuba iYerusalem imele uma wethu, masithi mama wethu. Imini yonke nobusuku bonke abayi kuze bathi quthu. Nina abakhumbuzi bakaYehova, musani ukuthi cwaka, musani ukuvuma ukuba athi cwaka, ade uThixo ayizinzise, ade ayenze iYerusalem ibe yindumiso ehlabathini. Kufuneka benze ntoni abagcini beendonga zeYerusalem de ihlabathi lonke linike uzuko nendumiso kwiYerusalem? Kufuneka bangathi cwaka. Umprofeti uIsaya uthi indima yethu kukubhengeza uzuko lweYerusalem, akunjalo? Masikhangele uIsaya isahluko sama-66 umqolo weshumi. Vuyisanani neYerusalem nigcobe ngayo, nonke bayithandayo, nonke abamthandayo uThixo uMama. Yenzani imihlali nibe nemihlali, nonke bayenzelayo isijwili, ukuze nanye nihluthe libele leentuthuzelo zayo, ukuze nishube nixhamle ukwehlisa kozuko lwayo. Ngokuba uYehova utsho ukuthi, yabonani, ndisingisa uxolo kuyo njengomlambo, nozuko lwentlanga njengesihlambo esikhukhulayo, ukuze nanye niyakubelekwa ephangweni, niteketiswe emathangeni. Njengomntu othuthuzelwa ngunina, ndiyakwenjenjalo mna ukunithuthuzela, nithuthuzelwe eYerusalem. Abo bathanda iYerusalem ngabo bazi iYerusalem. Abo baziyo ukuba iYerusalem ephezulu ikhululekile yaye ingumama wethu, bafanelwe kukuba ngabo bayithandayo iYerusalem. Xa siyazi yonke le ndima, siyakwazi ukumthanda. Xeshikweni amaYuda engazi azama ukuxuluba uYesu ngamatye. Babephembelelana ukuze babethelele uYesu. Iinkokheli ezininzi zakwalizwi zaziphikisa uYesu, zimtshutshisa, zihlekisa ngaye, zimnyelisa. Kodwa abo babeyazi imisebenzi emihle kunye nombingelelo ongcwele kaYesu, owancama ubomi bakhe emnqamlezweni ukuze asindise uluntu, babesithi, uYesu nguThixo oyinyaniso, ubume bakhe bobukaThixo. uYesu ngusonini nanini. Andithi bamnika uzuko nendumiso? Ukuba asazi, siyacekisa. Xa sisazi, siyathanda. Ngoko, ayithi loo nto umsebenzi wethu kukufundisa, sishumayela ngokuzimisela, sibanike ulwazi ngoThixo. Kuba umpostile uPawulos wayemazi uThixo, wazinikela kuThixo ngentliziyo, ngengqondo nangamandla akhe onke. Ngendlela efanayo, nathi masisebenze nzima ngakumbi ukuze sazise uThixo kuzo zonke iintlanga. Njengamalungu aseZiyoni, mandiyiqukumbele le ntshumayelo. Ndiyathemba ukuba namkele ubabalo. Enkosi kakhulu.